Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun, Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Hari ini, hari Minggu, kita live lagi buhannya lah. Seperti biasa, live mingguan, sekadar untuk silaturahim lawan apa jar urang tuh, membahas lah ya, membahas beberapa informasi yang lagi update di Kota Banjarmasin. Seperti halnya video ulun beberapa hari yang lalu ya lah, kita kada apa memperingati, artinya menolak lupa untuk kejadian di hari Jumat Kelabu, tepatnya tanggal 23 Mei 1997, di mana itu terjadinya kerusuhan massal yang disebabkan oleh ya perpolitikan di tanah air lah. Nah, yang belum pernah apa namanya, yang tidak mengikuti atau tidak tahu cerita itu, kemarin kan bisa dengar langsung dari narasumber ulun nih lo, Ko Aping, tentang kejadian tersebut seperti apa. Itu. Nah, jadi kalau ada di antara bubuhan pian nang di situ mengalami atau ya saksi mata lah kisahnya ya lo, kada kisahnya pang, saksi mata lah, yang mana pas kejadian itu buhan pian ada di tempat atau umur pian sudah mengerti lah tentang kejadian itu. Nah, seperti itu buhannya lah kisah-kisahnya. Oke, jadi hari ini kita live-nya khusus sagan bependeran aja, bebiasa aja, kada usah nang banyak-banyak. Amang pas kejadian di mana, Mang? Darinya Amrullah Official. Ulun pas kejadian itu lagi di rumah. Handak umpat jua pawai, sudah umpat pawai P3 sebelum, sehari sebelumnya. Ayolah, imbah tu kan rame pawai, dibari duit paman tuh. Nah, handak umpat sekalinya kan rencana habis juhur, habis Jumatan. Kena aja jam 2 jam 3 kan ada artis nih datang nih, buhan partai itu, lapangan Kamboja. Sekalinya pas urang lagi handak sembahyang, itu pang masalahnya yang jar Ko Aping tuh, yang ada menggeber-geber sepeda motor lewat bolak-balik, bolak-balik, rahatan urang handak sembahyang. Nang ngarannya di muka Masjid Nur tuh urang handak sembahyang bahari tuh sunyi jalanan, kada kaya wahini pang, kadada nang, kadada yang apa, kada tahu kaya Jumatan. Kalau bahari tuh di Banjar nang ngarannya bila Jumatan tuh jalanan tuh sunyi, lingai. Nah, di situ inya kawa menggeber-geber kendaraan tuh. Kaya itu asal mulanya. Jadi amang waktu itu di rumah sudah pemilu tuh, amang tuh sudah mencucuk tuh. Nah, sudah umpat pemilu tuh. Kaya itu buhannya lah. Jadi kalaunya kawa tuh jangan sampai terulang lagi kejadian-kejadian yang apa yo bahasa gitu, merugikan kita seberataan ya lo, mulai dari harta benda, habis itu bangunan, baru sudahnya hilangannya apa, nyawa kah jar urang. Nah, itu sangat-sangat jangan lagi lah kalau kawa, sudah-sudah ya lo. Jadi wahini saatnya kita membangun aja lagi, membagusi Kota Banjarmasin nang sempat apalah istilahnya itulah, sempat turun lah apa, perekonomian kita tuh turun banar. Sampai saat ini nih perekonomian kita tuh jauh udah ketinggalan dari daerah lain karena kejadian itu semalam. Padahal waktu itu Banjarmasin top, super top, kota tua di Indonesia ya lo, kota yang paling tua, kota industrinya paling keren. Semuanya yang ada di Kalimantan tuh patokannya tuh Banjarmasin dulu. Nah, orang mulai belanja, belanja pakaian, belanja kain, belanja batu permata, apa-apa tuh pasti ke Banjar dah. Pokoknya Banjarmasin tuh pang kiblat dan tujuan orang-orang daerah yang ada di Kalimantan atau Borneo tuh. Nah, saat ini kalau jar terame di Kaltim. Nah, itu kemungkinan besar iya. Cuman kalau dulu sebelumnya terjadi kejadian itu, Banjarmasin ini kiblatnya nomor satu Kalimantan. Dari zamannya bahari pang sebujurnya, dari zamannya Kerajaan Banjar, Kerajaan Banjar nih membawahi sampai ke Kutai-Kutai sana. Ada ulun buku sejarahnya. Ada itu keluaran 1828. Nah, berapa abad tuh bukunya tuh ada wadah ulun tuh. Sejarah berdirinya Kerajaan Banjar sampai ke mana aja Kerajaan Banjar nih berkuasanya atau sayapnya tuh nah ke mana aja. Nah, itu makanya juriatnya Banjar ini lebih tinggi daripada yang lain. Untuk Kalimantan, sepengetahuan ulun nang ulun baca. Kalau ada informasi yang lain bisa jua pian padahakan. Jadi tambah ilmu kita ya kalo. Bismillah, minum dulu. Oke buhannya, jangan lupa nang sudah makan lalu makan, makan dulu. Hanyar kita live begamatan ya kalo. Jangan lupa ini apa nih? Like-nya buhannya, like, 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 like. Jangan lupa like-nya, hadirnya di-share-share, di-tap-tap. Kita kayak biasa buhannya lah, live-nya sejam kurang lebih. Nah, banyak adanya tergantung pemirsanya. Bila pemirsanya banyak, banyak kita live-nya lawas. Bilanya pemirsanya kada tapi banyak, kada usah. Karena banyak kada tapi banyak takunannya, ya kalo. Sudah ada yang makan, sudah, Mirjan. Nah, sudah makan, nyaman sudah makan tuh. Alhamdulillah, kalau amang makannya beisukan tadi ya, siang nih belum. Kena habis live, habis juhur live, habis tuntung live hanyar makan. Nah, habis tuh hanyar maulah konten amang. Amang belum maulah konten lagi. Haur banar amang beberapa hari ini, alhamdulillah amang ada hauran. Haurannya itu apa ya lah? Bagus lah. Nah, supaya konten amang tuh segera rilis yang untuk Banjarmasin Speak Up lah. Nah, jadi amang kan baulah konten hanyar nih. Untuk Banjarmasin Speak Up itu tentang ya sosial politik ekonomi di daerah kita lah, Banjarmasin khususnya, umumnya Kalsel lah. Nah, habis itu misalkan ada tentang apa, kebijakan pemerintah atau apa, jalan rusak kah. Nah, di situ kita bahasnya di situ. Channel sebutingnya yang keluarga ulun, keluarga kecil Abah Patih itu sudah rilis. Nah, jadi ulun tuh rencana tuh sudah ada tiga channel, tapi yang berisi hanya dua. Banjarmasin Channel, keluarga kecil Abah Patih. Nah, sebutingnya kena keluar tuh. Banjarmasin Speak Up, minta doanya buhannya lah. Minggu ini, ya minggu-minggu inilah atau awal bulan lah. Nah, itu sudah rilis video-video kita. Damila Kensa, halo Mang, halo juga. Selamat datang di Banjarmasin Channel. Channelnya orang Banjar, kesukaannya orang Banjar. Minum buhannya lah sambil ulun nih anu buhannya mengantuk tadi. Ngopi. Sudah makan pakai sayur bening, iwak tarkulu. Oh my. Iwak tarkulu babakar bebanam pakai sambal acan wan mangga. Mangacari ulun pian nih, Om Ismail Marzuki. Astaga. Siapa nang manggawiakan tuh membanam ulah sambalnya tuh, hoi. Kan asa beliuran nah jadinya nah amang nah. Nyaman banar itu eh. Iwak tarkulu, adang dulu ulun membaikiakan kamera dikit. Nah, nyaman membacanya. Iwak tarkulu tuh banyak banar dagingnya, dikit tulangnya, cuma karas kulitnya tuh, hati-hati kalonya menyiangi, tajam banar anu sisiknya. Nah, itu buhannya. Ada info apa buhannya di sini di Banjar tadi hujan buhannya satumat. Habis itu langsung panas harinya. Panas menggantang. Seperti itu. Daerah pian kayapa? Hujan ja kah? Kacamata ulun kabur nah. Hujan kah, panas kah, atau kayapa kah? Banjir rob, kayapa banjir rob buhannya di daerah pian? Di daerah yang berdiam di Rawasari, Japri Jam-Jam dan sekitarnya, itu calap tarus. Sungai Jingah, habis itu Banua Anyar, calap ja tuh tarus tuh. Balum lagi kampung, kampung apa tuh? Kampung Biru di higanya tuh, nah di seberang masjid tuh, calap tarus. Di Sampit hujan labat bang ai. Oh, welcome Dedi. Oh ma, ada Om Dedi. Masih kah hujannya di Sampit labat? Masya Allah lah. Mudahan kada banjir-banjir lah. Ya labat tuh kada apa-apa amunnya kada lawas. Nyaman mendinginakan hawa nih, sama panas banar kita. Di sini panas, di wadah ulun surut sudah banjir. Alhamdulillahirabbil alamin. Apa nih? Amrullah. Amrullah Official, di sini panas wadah ulun, alhamdulillah sudah kada banjir lagi berarti lah. Berarti sudah surut banyunya lah, kena nih bisa banjir pang nih munnya bulan ganal. Tapi yang kada kaitu-kaitu lah, jangan labat-labat, jangan banjir tinggi lah, itu aja. Calap-calap 2 jam, 3 jam surut, itu kada masalah itu kita ya lah, paling satumat besingsing selawar. Cuman kendaraan banar ya, kadang-kadang buhannya yang bahaya tuh. Kalau pina apa, lamas, habis am ke bengkel pulang kita, duit pulang keluar, ganti oli pulang. Itu di Banjar tadi hujan satumat buhannya lah, di daerah Kuripan tadi ada saku semenit ya hujannya, habis itu langsung panas nah. Kada anu hujannya nih, kada ikhlas gitu turunnya. Bebulik pulang, kada banyak kalau jadinya sudah aja jar. Itu Om Ismail, gawi saurangan haja mang ai. Au, malihainya pian lah. Hari ini parai bejalanan di Siring, jadi pagi tadi mencari iwak di RK Ilir, wadah orang bajual iwak. Wih, harga kayapa di situ tadi iwak anu Om Ismail? Mah nyaman banar anu ka di situ lah. Jadi nyaman memilih wan masih sigar. Jam berapa pian ke situ? Ulun handak maulah konten ke situ nang, tapi kada subuh banar, maksud ulun tuh nang sudah tarang tuh nah, nang pina jam 6, setengah 6, jam 6 tuh masih banyak lah iwak ke situ tuh. Sekalian ulun handak mengonten bujuran nah, asa handak banar ulun menukar, cuman handak menukar iwak anu pang ulun main model kayak cumi lawan undang tuh nah. Ulun kalau iwak laut tiga tapi bisa lagi makan wahini iwak, kenapa kah? Serba habang mang lah, rambut ja kada habang. Ai ha, malam ini pertandingan MU pintar ai. Jadi mengapa jurang tuh untuk pertanda musim ini habis MU jadi menyala abangku. Ya kalau menyesuaikan. Nah, karena kalau nya Banjarmasin Speak Up rencananya ada kuning-kuning, ada kuning-kuning kayak apa gitu. Dibantu buhannya lah kena untuk subscribe-nya lah di channel situ, nyaman kita ada wadah sagan kita menyuaraakan kegundahan kegelisahan kita tentang kota Banjarmasin. Nah, jadi kita di situ handak maungkit-ungkit masalah yang kada sesuai dengan speknya. Itu nah, ada dengar habar lah buhan pian, tahu am nih gosip atau kada, handak membangun ulang jembatan di komplek DPR Japri Jam-Jam tuh nang handak, nang rusak, nang miring tuh. Nah, itu anggarannya buhannya didangaran 14 miliar, jadi jembatan emas kah atau kayak apa tuh? Handak ulun dalami, nah makanya ulun handak segera merilisakan konten YouTube ulun yang terbaru yaitu Banjarmasin Speak Up. Nah, handak ulun bahas di situ buhannya bujuran tuh. Ulun ada dapat info semalam tuh, cuman kada yakin lagi. Jadi koler ulun maulah videonya di Banjarmasin Channel. Amun ulun sudah yakin dapat bujur itu infonya, rencananya 14 M. Seperti apa jembatannya? Han, jembatan ke DPR itu handap, ulun tuh urang situ. Ulun urang Rawasari, tambus rumah ulun lewat gang 2 tuh. Nah, saapa 14 M tuh mewahnya kaitu nah. Sedangkan jembatan Cusak nang sudah tergantung aja kada dituntung-tuntungakan. Apa masalahnya? Nah, itu ulun handak maulah Banjarmasin Speak Up tuh supaya kawa kita nih nah bapandir jua. Nah, jadi bantu buhannya lah untuk subscribe biar penontonnya banyak. Amang begunting buhannya nah, handak biar rapi jar buhannya. Supaya kada betopi pang ya. Nah, kaitu. Asa kada nyaman pang. Info lah Om Ismail Marzuki lah, itu jam berapa pian ke situ? Serba habang mang lah rambut ja. Iya am, nah ikam Islam atau Kristen? Uma leh. Aduh, terserah pian aja, pian tebak dulu. Jam 6-an lah. Habis sembahyang subuh nyaman banar tuh lah. Jam 6-an. Harga kayak apa Om? Harga Om, kan solar kita nih kan kebujuran tuh naik. Kayak itu tuh nah. Jadi masih terjangkau aja kah iwak-iwak kita di situ kalau. Om Juliansah, selamat datang. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sudah 2 minggu sejak Anda tiba. Om Juliansah nih lah. Kadang-kadang hadir, kadang-kadang kada, sibuk banar kalau wahini pian lah. Sirup Mando mang. Sirup Mando mang iklannya. Wih, sirup Mando. Ampun sirup Mando lagi liburan ke Bali, Taci. Oh ma, nyaman banget Taci kada bebawaan heh. Liwar seperanakan Taci bejalanan. Sirup Mandau. Om Deddy sudah kah merasai sirup Mandau nih, jauh di Sampit sana. Mun belum bisa aja kita kirim-kirimakan. Botol plastik tapi. Tambah bungas mang ai, Batu Licin monitor mang. Masya Allah. Batu Licin, kayapa habar Batu Licin? Jembatan sudah tuntung kah? Muhammad Ardiansah. Salam lah sagan buhan Batulicin. Mudah-mudahan sana lancar berataan, kada banjir. Itu dulu. Dulur, lampu jalanan kadap bila malam. Mati mulai pal 12, arah ke mana itu, Paman? Am dulur. Ngalih, itu berarti Kabupaten Banjar itu. An, Kabupaten Banjar pulang. Itu Jalan A. Yani lah, Om Dulur. Om Juliansa, tiap minggu full acara, umahan, hari ini santai nah, alhamdulillah. Amun banyak acara tuh kada apa-apa, Om ai. Artinya kegiatan kita tuh ada hari-hari ya kalo, bagus aja. Nah, tapi hari ini pas pian santai lah, pas kawa membuka pas lagi live. Ah, alhamdulillah. Yang penting kita sehat, Om. Rudi Ashara, Mang, tabila ke Palangka, malah pabila yu lah. Insya Allah kena, doakan. Ayo ha, sabar dulu lah. Amang lagi mempersiapkan ucuynya dulu supaya Amang kawa sehari dua hari di situ. Amun bulik hari lapah ya kalo, mun kawa menginap kan nyaman malam-malam mengonten kita. Ya kah, Rudi? Ini ada Alfi, siapa nih? Ahipah. Ngalihnya ngarannya leh. Jalan-jalan yang berlubang aja belum diurusi Banjarmasin nih. Handak maulah jembatan BMM pulang lah. Ih, itu pang. Nah, makanya tuh. Makanya ulun handak baulah khusus channelnya tuh yang isinya tuh nang kaya itu aja. Kita menyuaraakan tuh nah, kira-kira sesuai aja kah lah speknya. Habis itu sesuai aja kah lawan kota kita nih nang masih semrawut banar nih nah. Gila, kaya itu ulun maulah video semalam, Pasar Antasari dicat. Aduh, parkirannya hibak lubangnya, hibak gubangannya. Banyu itu tuh nah, hah? Kaya apa urang ke situ handak mau bejalanan mun parkirnya ja ngalih banar. Salam dari Madiun, Paman. Waalaikumsalam, Heri. Apa kabar? Selamat datang di live kita, Heri lah. Jadi sirup para raja, Mang ai, di Sampit ada ya. Wah, mantap lah. Panala. Rasanya kaya apa itu? Mirip-mirip kah? Ismail. Harganya di bawah, Mang, dijual orang di pasar. Tadi harga pada 1 kilonya 40.000. Uma leh. Ganal-ganal tuh pada berarti leh. Sip. Kena ulun ka situ. Bujuran ulun handak banar, kepingin banar mencacari undang. Ada ja lah situ tadi. Undang atau cumi itu ulun ketuju banar, itu nyaman dibanam. Mang, mamang namanya ai makai mangga sambil pakai Banjarmasin, Mang. Mamang namanya ai. Bulan depan mau tulak ke Banjarmasin, Herianto. Wah, bulan depan ya. Bentar lagi nih, sekarang udah tanggal 20 berapa kita nih? Nah, bentar lagi berarti pian ke Banjar lah. Mantap. Putra Serangkai Makmur 7250. Halo, selamat datang di Banjarmasin Channel. Dilansah di Banjar berapa kaca iridium biru NHK R1 wan racetnya, anjay. Mantap pian pakai NHK R1 lah. Iridium apa pian handak nih? Aduh, ulun kada bejualan lagi dah wahini, sayangnya. Ada rami banar mencari, intercom rami. Racet R1 tuh biasanya kalau kita nukar di online tuh sudah lawan racet-racetnya, Om ai. Biasanya bisa 100 berapa gitu. 150-an lah. Kalau kada orinya, kalau orinya NHK larang. Langkap, Mang ai, iwak undang, cumi, wan iwak kerapu. Wah, mantap dah. Yes. Sip, makasih infonya, Bang Ismail Marzuki. Ya, ulun handak banar situ sekalian mengonten. Jam 6 rami masih lah iwak lah. Mantap. Bawa 100.000 cukup ai leh. Kada selarang-larang. Halo Aqua Indonesia, apa kabar? Halo Mang, halo jua. Kemana aja? Hanyar aja muncul Aqua nih, hanyar libur nih. Nah, hilang pulang, ditariknya pulang pesannya an. Ya kalo Aqua, Aqua. Olah aja channel nang khusus membahas nang kaya itu, didukung pasti, Mang ai. Sip, terima kasih. Sumat lagi ulun rilis, insya Allah di awal atau di akhir, di awal atau akhir bulan ini atau di awal lah. Karena ulun sudah, apa ngarannya, sudah fix sudah meulahnya nih. Dalas kada belampu-lampuan, dalas lampu kaya ini aja kada masalah. Yang penting kita gas dulu. Ya lo, ini parak ulang tahun Banjar pulang. Nah, ulang tahun Banjar nang baacara rancak di siring, siringnya rahai, keramik-keramik pacul, pagarnya hilang. Nah, kaya itu nah, kaya apa urang handak datang, supan, bersupan. Acara bih mahimat, baacaraan aja dibaiki dulu fasilitasnya. Lawan sepalih di Banjarmasin nih motor di trotoar di seberang ada, di seberangnya kadada, rasa lucu. Itu pang anu modelnya tuh kayak keberpihakan. Pian tuh nah, coba lah ke pasar Simpang Sudimampir, kada diurus lalu situ trotoar atau drainasenya mulai bahari sampai wahini itu aja drainasenya calap, bilanya hujan satu mati calap itu sama lawan Pasar Cempaka. Apa aja ulun nih? Warna hijau, warna hijau bisa tangah duaan umai biasanya ulun racetnya tuh di Banjar kareda NHK umai. Kareda bejual di Banjar nih untuk NHK di tokonya yang helmku.com tuh. Khusus NHK lawan GM gin lo, karedanya bejual ngalihnya tuh sedikit. Mang, masih ingat kah lawan ulun? Ulun bulik lagi lep. Masih ingat urang Banjar nang begana di mana pian? Di Bogor kah di Jakarta? Nah, kada ingat di Jakarta rasanya lah. Di Aqua, Masya Allah. Pabila jua bulik pian nih membawa Aqua ke sini. Insya Allah tanggal 20 Juni haul Datu Kubah Surgi Mufti nang ke-100. Nah, parak pulang om lah. Begas pulang ulun tuh buhannya bemasakan kayak semalam tuh lah. Pian kadida ulun ke situ han ya kalau. Ini tanggal berapa, tanggal berapa? Tanggal 20 Juni lah. Kabari kena ulun om lah. Ulun ulah pulang konten kayak semalam. Hihi. Buhannya bemasakan sapi. Wih, nyaman banar. Sar bujur mang ai, nang ada pasti didatangi urang hari-hari ulun lewat situ. Alamatnya kalau hujan langsung begenang banar. Nah, itu masalah maksud ulun tuh kayak itu. Di pasar tuh nah kenapa jadi pasar sunyi? Yang pertama fasilitasnya tuh dilihatakan kayak itu aja. Distribusinya tarik tarus pasar. Tapi kenyamanannya orang datang, orang bedagang kasihan inya. Nah, di Jakarta Aqua inggih. Salam sagan keluarga pian di Jakarta lah. Mudah-mudahan sehat berataan. Pabila bulik ke Banjar nih, uma Aqua nih. Aqua nih jaka sponsor di sini nah mantap banar nih. Ya kalau buhannya botol Aqua bisa jua amang bejalanan minum Aqua daripada amang nang botol-botol kadada brandnya nih. Ngopi buhannya lah ngopi. Nah, ini gorden kita disponsori langsung oleh Meteor Gorden dan donat kentangnya Fajar lah. Jadi gorden ini kita disponsori oleh Meteor Gorden untuk Banjarmasin Speak Up. Luar biasa sidin, terbaik. Harga bisa dinego, kualitasnya oke, pemasangan cepat. Jos gandos. Ismail, Mang, apa oi oi oi. Mang, semalam habis Amang nonton YouTube, Amang makan sate Jembatan Dewi. Isuknya kita ke warung sate Jembatan Dewi. Taimbai makan sate wan urang Samarinda sakalian bernostalgia dahulu wan satenya di pinggir jembatan. Iya kah? Waduh, raminya kenapa pian kada mahabari ulun, jaka tahu ulun handak bernostalgia ulun. Mengonten semalam dapat dua aja satenya, liwar lo. Kan Haji Samsuri nih ya bilanya ulun ke situ habis sate ikam ya duaannya. Kan ya kalau iya kah malah raminya ih nostalgia nih ya jar buhannya nah kenapa aja amang hanyar aja mengonten sate Dewi itu dikira sudah kadada lagi. Nah kebujuran kan Haji Samsuri itu kan generasi ketiga tuh. Nah ulun kan kada pernah tahu tuh generasi ke-1, ke-2 tuh kada pernah ulun merasai karena ulun belum tahu rasa lah bahari itu. Mungkin kuitan ulun bisa menukarakan sate itu karena sate itu dulu salah satu makanan yang termasuk makanan istimewa mahal gitu nah di Banjar menurut ulun lah. Namun sekarang kan kita kawa aja nukar. Nah di situlah ulun ketemu Haji Samsuri pas ulun bulah video Bioskop Dewi jar sidin ini sate legend nih jar sidin cerita wah ini kah ulun nang dicari penonton ulun dulu paman cariakan ja sate Jembatan Dewi nang dulu di higa Jembatan Dewi ya sekalinya sidin. Uma raminya lah bernostalgia lawan orang Samarinda lah. Masya Allah lah mantapnya om. Om Juliansa insya Allah berbagi souvenir gantungan kunci gasan jamaah. Wah keren. Ulun minta om sebuting lah. Om Juliansa deh bari ulun om ai awas pian bila kada bari. Ulun datangi minta sorang. Putra senangku Kai Makmur. Di Banjar ini kebanyakan pehumaan diulah perumahan bang ai. Soalnya tanah kita tuh memang banyak behumaan pang bahari. Banjarmasin nang dahulunya pahumaan diulah perumahan di daerah mana aja, Bang? Info pang ulun. Ulun ni termasuk orang nang hanyar paham jua lawan kota Banjarmasin ni, bujuran tuh. Ada nang kada suah terjajaki lalu di Banjar ni, bapadah orang Banjar ulun ni. Halo, siapa nih? Syahril Inso Official. Amang Banjar mana, Mang? Amang Banjar mana, Mang ai? Ulun Banjar di Kuripan. Mikael Arcemon, kok masih belum tobat mendukung MU, Pak? Weh, gapa tobat? Emang dosa apa dukung MU? Hihi, sorry bro, MU man. Hah, belum tobat. Sorry ya, gak ada kata tobat buat MU. Hah, yang ada makin cinta. Bang, tahu kah di Banjar ada tambak haruan? Kalau di Banjar tambak haruan kada tahu ulun nah di mana. Kalau yang kayak di SMA 7, SMA 7 tuh, yang SMP 7 di Veteran tuh lain haruan tambaknya. Kalau di Rawasari itu tambak apa yo? Dalam, kena ulun coba cari lah. Kada tahu ulun kalau ada haruan di wadah kita nih, ada tambak mamai. Handak maju lah Banjar. Ulun rasa gerigitan jua. Pas haja pian maulah wadah Banjarmasin Speak Up. Kalau lain kita siapa lagi nang menyampaiakan? Nah, maksud ulun gitu. Jadi sekalian kita belajar politik. Belajar politik bukan berarti kita handak berpolitik, kada. Maksud ulun tuh biar kita paham sewaktu kena musim politik, pian paham. Aku kada mancucuk, bah mancucuk ah sama haja aja sakit jua hidup. Menurut ulun itu kada tapi tepat. Nang tepat itu kalau suara pian tuh bisa membantu memilih nang bagus, kota kita jadi bagus kan kayak itu. Kalau amun pian kada memilih, pas terpilih orang nang bagus, nang kada bagus, hancur pian, gawian pian magin bengalih, pian disasahi pajak tarus. Nah, maksud ulun kayak itu ya kalo, sambil belajaran kita. Buhan pemerintah harusnya bersyukur warganya umpat perhatikan. Nah, itu tujuan kita membangun tuh kan itu supaya sama-sama. Jadi kalau ada pemerintahan yang kurang pas, kita hanya arahkan sidin, kada memprotes sidin, kada, maarahkan supaya lebih bagus ya kalo, supaya Banjar kalau nya calap satumatnya surut. Jalan nang rusak lakas dibaikiakan. Kayak kita bandingakan aja kayak di daerah lain. Ibu Sherly lawan KDM, jos gandos lo daerahnya wahini. Aspalnya kandal, aspal yang ada ganti, buang, duitnya banyak aja. Ya Allah, jangan tambal sulam, tambal sulam aja. Nusantara modern, jangan dekati para Habib cucu Nabi Muhammad palsu sebab bisa kualat. Ini kita kada lagi membahas tentang itulah. Jadi kita di sini membahas kota Banjarmasin. Halo Muhammad, Muhammad Helmi, weh, apa kabar? Halo Syahrim Official. Syahri MS, oh, Syahri MS Official. Siap, Om. Selamat datang di Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Kita mengobrol, Om, tentang kota Banjarmasin dan sekitarnya sebelum kita punya channel yang baru. Cinta Palsu, assalamualaikum, selamat siang, Mang. Apa kabar pian, Mang? Alhamdulillah baik, Cinta Palsu. Pian pang kayak apa kabar? Baik jua kah? Di mana posisi? Sudahlah, semakan makan siangnya. Nah, Muhammad Ilmi, assalamualaikum, Mang. Waalaikumsalam, Muhammad Ilmi, apa kabar? Mang, di Rawasari kah tinggal? Rawasari berapa? Sekarang ulun kada di Rawasari, tapi rumah mama ulun ada di situ. Ulun di Rawasari 12 14 yang di subarangan Masjid Darul Mukminin tuh nah, masuk ke dalam tuh. Ulun situ mulai tahun 83 kalau kada salah. Tapi yang bediam di dalam rumah di dalam Rawasari yang di situ ulun hanya beberapa puluh tahun. Kalau dulu ulun di parak masjidnya tuh. Masjid Darul Mukminin tuh ulun nang maulah. Kami orang bahari nang maulah tuh, bapintaan di muka jalan Jepri Jam-Jam situ. Itu Om Ismail Marzuki kalau handak tahu ya kalo. Nah, sejarahnya Rawasari itu bisa tanya langsung ke ulun tuh, Om ai. Tambal sulamnya maka baulah dugulan. Nah, itu kada cuma lalu percaya ulun sugih aja banua kita nih nah, kadada kekurangan asli, bujur. Pian ada lah menaiki flyover tuh sambungannya tuh betangkal kayak itu. Amun laju pian bahaya banar itu lah. Nah, katitinggian dudugulan sambungannya. Di channel hanyar ada podcast rame kayaknya. Ui, insya Allah di situ kena ulun ada monolog. Rencana ada podcast. Nah, ini ulun lagi membangun yang studio monolognya nih di rumah. Untuk studio podcastnya itu rencana lah nih ada wadah kena di Kertak Baru. Jadi di situ kalau mau undang tamu nyaman, kada ke rumah ulun, langsung ke studionya. Nah, minta doanya buhannya lah, semuanya lancar ya, lancar dari segi perjalanannya, dananya lancar kaytu nah. Alhamdulillah ada aja nang mau membantu begemetan. Host, sudah ulun hitamkan channel pian. Wah. Mau kaya apa pian menghitamkan channel ulun? Ngerinya pang, kadep lah. Idul Fitri hanyalah video penyembelihan. Idul Adha hanyalah video penyembelihan sapi. Cinta palsu, kebanyakan orang menakuni sudah makan aja, tapi kada pernah ulun mendangar orang betakun sudah minum lah, Mang ai. Nya kaya ini. Nya kaya ini cinta palsu ai. Kadang-kadang kalau kita makan tuh minumnya sudah ada di higa kaytu nah. Jadi kalau ulun betakun makan, pasti pian kan sudah minum. Tapi kalau pian minum balum makan bisa. Ini kaya ulun nih nah lah, minum aja, makannya balum. Kikira kaya itu. Nah, buhannya jangan lupa ini apa nih, like buhannya. Nah, ini like, share buhannya. Nah, ini bila buhan pian ada sponsor, ada di gawian, kalau mau bisa aja dititip di sini kita ya, kalau kita bantu-bantu promo gratis di live ulun. Nah, tatawa cinta palsu. Maksud sudah ulun sub. Oh, nah, terima kasih, Om. Soalnya di sini Om itu anu sudah ulun hitamkan ya, ulun kayapa nih ulun amun dihitamkan cimpun ulun asa gagair ulun anu membacanya. Amun sudah di-subscribe, terima kasih banyak, minta rela, minta halal, ulun taridho lah. Nang mana pian subscribe channel ulun ini kah? Masya Allah, terima kasih banyak. Sebuting lagi Om, channel ulun ada. Ulun lawan keluarga ulun tuh nah channelnya ada. Channel apa, keluarga kecil Abah Patih. Nah, itu kegiatan ulun hari-hari di rumah tuh, rumah ulun gubuk nih nah. Kegiatan di rumah barang ai, kegiatan bepanderan apa gitu. Kalau nya pian handak, gas akan. Sayuran kemarin sangat lezat sehingga saya tidak sabar untuk melihatnya. Oh my. Bahasa apa sidin ini lah? Itu buhannya Banjarmasin. Banjarmasin sampai pagi. Ya apa kita nih? Semoga makin lawas makin baik ya Banjar lah buhannya lah. Makin bagus, makin orang datang ke sini makin terkesan ya kalau apa jar orang tuh lah, masyarakatnya bagus. Alhamdulillah sekarang, tapi nah untuk fasilitas-fasilitas umum itu nah sekarang nih nang menurut ulun pasti harus ditingkatkan karena pajak kita nih kan lumayan nih ya kalau lumayan banyak lah, jadi jangan ditukar-tukarakan nang kada tapi penting sagan ke masyarakat gitu nah. Mulai dari anggaran gorden, mulai dari anggaran mie instan, mulai dari anggaran susu buah, buah susu. Ya lah, habis itu yang kemarin handak nukar kamera berapa ratus juta, nang kaya itu tuh kada berdampak ke masyarakat gitu nah maksudnya. Amun handak nukar, nukar aja jua duit sorang, tapi jangan pakai duit APBN, APBD gitu. Apa ngaran channelnya? Keluarga Kecil Abah Patih, Om. Nah, jadi di situ tentang ulun, anak ulun, bini ulun, istilahnya tuh kehidupan ulun sehari-hari gitu nah. Mulai lagi bemasak, ulun menggawi helm karena ulun kan gawian ulun kan cuci servis helm lo. Nah, di situ. Itu Om kalau berkenan sebelum channel yang satunya kena rilis ya Allah, mudah-mudahan ulun sehat terus. Kawa kita menggas channel itu Banjarmasin Speak Up. Untunglah sumbernya pian Koh Aping memberitahu kita apa yang terjadi semalam. Nah, inggih. Itu Om Muhammad Hilmi, Koh Aping itu sidin kan kebetulan dulu fotografer lo, ada bisi kamera dan sidin saat itu sudah apa lah, dewasa kan istilahnya tuh, tuha lo. Jadi sidin tahu tuh. Dan sidin terjun langsung saat itu, ih ngerinya. Ulun aja kada wani turun, masih kekanakan ulun tuh rasanya SMA. Handak lulus. Antara lulus atau balum, soalnya balum pang rasanya, ulun 98 lulus tuh. Di Madura ada UFO tahu nggak? Caka kawa behurup gubernur lawan Jawa Barat. Asli, ulun hurupi. Lawan Ibu Sherly aja gin kada apa-apa ulun. Gubernur ulun ini lah ulun hurupi lawan Ibu Sherly. Kada usah KDM ya lo, Bu Sherly aja gin oke. Supaya ya pokoknya apa jar orang tuh lah, adalah dampaknya kaya itu nah setelah ada pemilihan gubernur. Nih buhan pian tahu lah rumah kerja atau rumah dinas handak di rehab tuh berapa puluh miliar kah, ratus miliar kah buhannya. Urgent lah menurut pian gitu rumah dinas tuh. Udah kelawasan ya rumahnya. Amun kelawasan masih bagus, perlulah kayaknya dibongkar ulang, dibangun puluhan miliar kira-kira. Perasa ulun kada perlu-perlu banar kaya itu tuh. Perasa ulun, tapi terserah buhan pian ya kalo. Pokoknya amunnya rilis Banjarmasin Speak Up, ulun pandirakan pang, ulun slide-akan videonya. Nang handak membangun, merehab, handak ini, handak itu, bangun, maulah apa, maulah stadion 1 triliun, ah. Banyak lagi nang kada makan lagi masih. Handak beulah kaya itu. Gubernur yang ada ini kada pernah belusukan, jangan belusukan pian. Ulun ni nah begana di Banjar lo. Melihat inya sekali aja ulun kada suah. Bila kecuali ada acara, acara sagan buhan inya jua. Jangan boro-boro belusukan. Lewat aja motor bepengawal. Aduh, boro-boro kayak KDM bemobil nah, pengawalnya aja kada sing bunyian, turun sidin melihati urang, turun sidin melihati masyarakat ya kalo, boro-boro gitu. Asli sepemikiran kita mah, bujur itu perlu jua, tapi nang masyarakat perlukan ada nang lebih perlu. Narik pajak maka kada kawa telat, sekali masyarakat handak minta benahi fasilitas, cari duit pajak jua pina ngalih. Hah? Itu sudah kebanyakannya, makanya kita harus bersuara, bersuara nih biar didangar. Ini kita kan bersuara tapi kada mendangar orang kan, kebanyakannya kayak itu karena kita kada medianya. Handak betamu langsung kada kawa, jangan betamu langsung, melihat di jalan dingin jarang, iyalah. Nang ada ke keluar kota tar, keluar negeri aja yang ada. Nah, bagus kalau mang studionya tinggal di dikitan aja mempercantiknya. Konten ja dulu jalan ya, bujur tuh, makanya cerah eksotis warna stadion mang ai. Cerah eksotis warna studio, mendengar abang stadion. Lampu bisa kita ganti-ganti, tinggal pernak-pernik kecil lah, kayak tanaman kah, apakah kena kita ya lah, supaya kesannya tuh di rumah gitu nah studionya, jadi nyaman. Kalau untuk podcast kena lagi kita kondisikan di situ sudah oke ya, ACC aja sidin. Sponsor-sponsor kayak misalnya minuman di situ sudah ada ready jua. Mainannya belusukan ke luar negeri itu Om Juliansah yang ulun sambat tadi. Bajalanannya ke luar negeri, perayaan HUT ulang tahun Rumah Sakit Ulin di Jakarta. Nang kada hubungannya sama sekali. Itu untuk Kalsel lo. Habis itu untuk Kota Banjarmasin, untuk memperingati HUT Kota Banjarmasin ke-500, baacaraannya di Bali. Mana mandak ininya? Mancari duitnya di sini, mahabisakan di luar. Dintulah. Duit di Banjar dibawa ke sana. Aduh. Ah, ulun nang kada sekolah tinggi aja kan kayaknya tahu kada bujur kayak itu tuh, han, garigitan. Amrullah Official, logo yang saat ini ditampilkan adalah MU mang ai. MU itu apa? Manchester United kah? Saran kena mang lah, pian siapakan data nang banyak wan palit sakira kada kawa dibantah. Ya, kita wajib kalau kita membahas gitu kita harus ada data ya, kalau datanya ada, makanya jua kita slide-akan video yang dari misalkan dari media-media mainstream lah, media resmi ya lo, tentang kayak anggaran dari siapa. Tapi kan kita di situ hanya umpat betakun nih ya lo, bujur kah ini anggaran seini, kada salah kah kayak itu nah lo. Di saat kita lagi disuruh menghemat, yang ada ke luar negeri kan gitu. Jaka serentak jangan bayar pajak, lumpuh kota. Ya lah, pemimpin pian kada kawa bejalanan namanya, kada kawa nukar bensin. Muhammad Elmi, kita bernostalgia mang. Berapa gubernur sudah Kalsel nih mang, adalah nang tebagus mang? Gubernur nang tebagus itu menurut ulun banyak pang. Nang kayak dulu siapa gubernur kita, Haji Muhammad Said, itu menurut ulun oke. Gubernur Soebardjo oke. Nah, banyak yang oke itu sebenarnya. Adalah hasil yang pembangunan nang sidin tinggal. Ya kalau nah, nang kayak membangun Sabila itu kan dari gubernur-gubernur kita dulu lo. Nang ada nih apa nang dibangunnya buhannya? Stadion, jembatan yang Batu Licin situ. Habis itu, nah tapi kada tahu lah. Tapi kita lihat aja kena. mencari faktanya dulu ulun. Om Juliansyah jar itu. Handaknya kaya itu ai lagi bisa disinggah. Bisa disinggahkan orang di tengah jalan. Kada bayar pajak itu kah? Aduh lah, mantap banar lah. Prit, ya itulah Bang lah, ya lah. Anu Mang ai, nang bagus-bagus ditinggali sidin tuh kadang kurang dirawat. Nah, jadi kini kalau menurut ulun lah, kenapa kita nih kayak di Indonesia nih, nah kebanyakannya kayak ini, habis jabatan gubernur yang terdahulu, habis periodenya misalnya lah, beganti orang hanyar, kebijakannya nya pasti beganti. Kada mau meneruskan kebijakan nang bagus. Misalkan ada dari gubernur siapa, ada nang bagus tuh. Karena yang ada nang hanyar ini masuk, nya kada mau memakai yang di orang, model kayak apakah rasanya. Padahal itu bagus untuk daerah. Tapi karena lain ampun inya, ditinggalnya. Jadi banyak dipotonginya nih. Nah, nang kayak yang kota Banjarmasin kayak itu jua. Banyak dari wali kota nang terdahulu tuh nang menurut ulun lumayan oke lah. Sekarang kan tinggal apa? Puing-puing. Ya kayak itu. Kayak itu banyak. Mantap banar buhan pian. Gubernur yang sekarang nih banyak membangun kesejahteraan pribadi. Oh, itulah. Membangun kesejahteraan juga berarti, tapi tetaplah, masya Allah. Malah kemunduran Kalsel nih, pencarian sudah sakit. Ih. Iya jar ulun, duit di Kalsel ini, Om ai, banyak dibawa keluar. Ini Kalsel lah, kita bicara Kalsel lah. Coba pian hitung berapa juta kubik sudah dijual, mulai dari batu bara, ya lo, habis itu sawitnya. Nah, kalau di Kalsel kita aja, coba kalau duitnya itu bujur-bujur dimasukakan pajak tuh, dimasukkan ke pendapatan selain pajak manusia pribadi kita nih, kayak kendaraan, pajak kita makan, pajak parkir segala, kira-kira banyak duitnya kada di Banjar nih, Bang? Itu Om Juliansyah kira-kira iya nih merasa beduduk di atas wan pulpen tinta berharga banar pang, masya Allah. Apa ini ada yang kanan ya? Nah, kita tahu yang mengkritik pemerintah ada dari para Habib, cucu Muhammad palsu kayak Amang Amir, Babe Aldo. Waduh, kada usah bawa-bawa yang kayak itu gin, Om ai. Di sini kita santuy aja di sini. Kita kada mengkritik, kita kada anu, kita handak membaiki daerah. Jadi kita kada perlu yang kayak itulah. Sarah itu urusan pian aja berataan. Masalah nang palsu kah, nang kada kah, terserah masing-masing ja. Kada usah kita memalsu-malsuakan, kada usah kita menyanjung-nyanjung. Sama aja manusia tuh makannya nasi jua. Kada usah merasa paling benar hidup tuh ya kalau menurut ulun. Kada berputar di banua duitnya. Ih, kayak apa sejahtera masyarakat. Kan gitu, Om siapa nih? Ahpiah. Om siapa tuh? Ahipah Mat Ahmad. Makanya tadi jar ulun sudah lo, kayak ulang tahun rumah sakit Ulin, duitnya dibawa ke Jakarta. Acara memperingati rundown acara peringatan 500 tahun Kota Banjarmasin, maadaakan acaranya di Bali. Yo pian pikir, menulakakan buhan kepala dinas itu berapa, kayak membawa wartawan berapa, bulak-bulik tiketnya, makannya, akomodasinya. Kenapa gerang jadi harus ke situ? Nang ulang tahun siapa? Nang merayakan di mana? Masyarakatnya Banjar ini nang harusnya disuguhi dengan hidangan-hidangan. Eh, buhan Banjar nih, kita aruh ganal nah, memperingati misalnya 500 tahun. Jadi minggu ini kita semingguan makan gratis. Duitnya duit buhan pian jua. Astagfirullahaladzim. Duitnya duit buhan pian jua melalui pajak. Nih kita makan gratis nah di siring situ. Atau bagi sembako kah, datangi ke rumah-rumah, diantari buhan kelurahan. Duitnya nih karena kita ulang tahun, nah bebagi, orang ulang tahun tuh bebagi bingkisan gitu kalau oleh nang ulang tahun kita datang saruan ditinggal diunjuki bintingan itu kalau. Kalau menurut ulun ya, kalau buhannya. pembangunan harus imbang, sejahterakan rakyat. Betul. Itu wajib. Yang paling nomor satu tuh kan bilanya masyarakatnya merasa kayak kada usah aja muluk-muluk, kayak pendidikan, kesehatannya bagus, jalanan nyaman, sudahlah berasih, kada usah, kada minta banyak-banyak kita nih lah, lapangan pekerjaan ada, wih nyamannya. Iya am, kurang banar kah tempat kita nih di Banjar mah. Ih, itu ulun kada paham. Semalam ulun handak memprotes jua, cuman ulun ya belum beisi anu lah jar urang tuh, belum beisi channelnya ya kalau. Maaf buhannya lah, minum. Jadi jar ulun biar ai kita nih di sini kena di channel kita barang kita bapandir ya kalau buhannya. Kada membawai, kadanya handak umpat membawai itu, maksud ulun tuh duit di Banjar nih putar di Banjar, jangan dibawa kemana-mana. Jadi putaran ekonomi lancar jua, kumpulakan UMKM ditukari ampun buhannya, baduit inya belanja inya, kan gitu, jangan menukarnya di luar. Waluh bejarang. Han tuh Amrullah, bila ada kebijakan nang baik gasan masyarakat kada hakun maambil, kecuali kebijakan gasan pribadi itu nang diambil. Nih tahu pian tuh. Harusnya tuh mang leh, kota sebesar ini pasti ada aja solusinya biar masyarakat merasakan jua hal hari besar-besar itu. Kena ada eh, kita nih kan ada nang kayak semalam lomba jet ski. Siapa nang handak umpat kayak itu? Iyalah, coba diulahkan nah, aduh pasar rakyat kah apa kayak itulah. Nah, jadi kena diadakan pasar murah. Jadi masyarakat nih kawa jua inya menikmati duit Banjar, ulang tahun Banjar, masyarakatnya nang menikmati urang Banjar. Ini kena acaranya beramian siring, siringnya aja kada diurusi. Beramiannya nomor satu. Kira-kira kan jangan terbawa anu, terbawa suasana mang. Mantap banar. Paham ai pang mang ai. Mun kadada nang tulak-tulak tuh kadada bakacak. Tapi wahini masyarakat wahini merasa, ih. Makanya kan kayak anggaran-anggaran nang jar ulun tuh termasuk anggaran siluman tuh nang kayak apa, beli susu buah, beli buah susu, beli mie instan, habis itunya handak nukar ini, nukar itu, ketahuan kalau ini karena kan semuanya ini kan kita kawa melacak. Jaka kada viral, jaka kira-kira dibulikakan lah duit itu. Umpat betakon ulun om, om-om yang ada di sini umpat betakon ulun. Kira-kira amun anggaran semalam tuh kada viral nang nukar buah susu, nukar mie, kira-kira kalau kada viral duitnya tebulik lah ke daerah. Betakon ulun. Sidin banar. Padahal kota lain bersaing memajukan kotanya mang. Iya am. Ada ai semalam ulun melihat wawali kita klarifikasi, klarifikasinya gin pandarnya, oh ya, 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 gitu loh. Hanya Tuhan yang tahu. Habis itu ada pulangnya mengundang siapa tuh kumpulan sambil tetawaan gin nang menonton, amun ulun ada di situ, bujuran ulun takuni. Seandainya kada viral semalam bu, duitnya kemana kira-kira? Bujur ditukarakan kan, pian kan kada tahu. Ini itu kalau bujuran dikembalikan kah atau kemana? Iya, nang disalahkan siapa? Bagian rumah tangga kalau inya meolah jar. Orang meolah sesuatu itu anak buah kada mungkin kada bepadah lawan pimpinannya. Pak, Bu, kita di kantor aja gin kita kalau misalnya kita nih bagi rumah tangga ini habis gula, habis ini, ini mencatat lo. Bu, ini habis ini, habis ini, habis ini, ini duitnya seini. Kan mungkin lo kada bepadah. Kikira kada mungkin ya maulah sorangan sini duitnya. Ada situ bagian anggarannya ada, wakil rakyat ada. Masa itu aja kada dibaca? Jaka kada buhan pian-pian nang lihai mencari informasi nih, Allahu alam duitnya. Bisa banar bubur bajanar, bujur banar mang. Nah ya kalau ada cerita dunia hanyar keluar sidin nih. Cerita dunia nih ulun melihati lah, mantap banar. Hura, Vladimir Putin banar beliau nih. Komen ulun kada kelihatan kah mang dari wadah pian? Hanyar ini pian masuk om. Adakah pian mengomen lagi? Kada om ai, bujuran lah. Tatindih kayo. Hanyar ini om cerita dunia masuk. Makanya ulun nah kehimungan pian masuk nah, hanyar ini om ai nah. Hanyar jar pian komen ulun kada kelihatan kah mang. Hanyar ini masuk ampun pian nah han. Sapanjangan ini tadi nah ulun membaca bepandiran, hanyar ini ampun pian masuk. Kemana lah? Maka tetindih. Nah itu om cerita dunia, om cerita dunia nih mengidolakan presiden Rusia ini mantap bener nih. Bisa banar bubur bejanar, bujur banar mang ai ini itu pang bubur bejanar itu nyaman lah yo. Kada kerasaan lah kita 50 menit sudah buhannya ai. Live-nya ah. Mantap banar kalo. Jadi buhannya nang kada kelihatan komennya di mana buhan pian nih hilangan yo. Nah, tolong buhannya di tap-tap pang layarnya nih. Mau lah nya ai, mau ai nah, ada jeleknya nah. Nya kaya ini mang ai biasanya pas ditamui inggih-inggih aja tapi tinggalam. Nah, kita tugasnya itu mengawasi. Nah, itu adanya reformasi 98 tuh itu sebujurnya. Jadi kita sebagai masyarakat, orang media atau orang pers itu tugasnya adalah mengawasi. Ya kalo, lalu kita nih bisi wakil, wakil rakyat itu nah kita suruh mewakili kita. Sekalinya wakil rakyatnya kada tapi tahu jua, berarti bujur banar error. Wadah ulun mang ai, tapi ulun pakai cinta palsu, error jua mang ai. Iyalah. Tadi ada cinta palsu masuk. Ada cinta palsu. Mang, komen ulun dari tadi kada kelihatan kah? Hau? Kenapa jadi kayak ini yo? Ada aja masuk-masuk pun bisa kada lah. Nah, kenapa? Ai, anehnya. Ulun tangguh buhan pemerintah ni talinganya batapal. Aduh, mantap banar. Tatapal apa tadi? Tatampal earphone kah? Alhamdulillah, silahkan masukkan juga komentar saya. Nah, ada aja masuk nih. Michael, Michael always. Tapi kemana nang sisa-sisanya tuh? Itu buhannya. Oke buhannya, sekarang kita sudah ada di 50 menit live-nya lah, kada lawas lagi kita. Itu terima kasih buhannya lah. Jadi buhan pian kena amun channel ulunnya rilis sudah, karena ulun infokan jua di Banjarmasin Channel supaya buhan pian tahu. Jadi kawa buhan pian komen saran-sarannya. Habis itu ada lo jar ulun semalam, kalau anu kirim ja di DM ja kalau ada berita-berita nang tentang isu-isu kayak anggaran kah atau apa gitu yang kada sesuai lah gitu. Kumpulkan ja mang ai bubuhan aktivis pro kota Banjarmasin. Kita ni butuh banar. Kita ni butuh banar. Ulun nang prihatin masalah kebersihan wan sampah. Iya, bujur. Nah, itu. Itu salah satu yang harus ulun naikakan tarus tuh. Dari sampah lawan jalanan ulun itu. Karena banyak aja di jalanan kota Banjarmasin ini nang di sudut-sudut kota Banjarmasin tuh nang jalannya masih rusak. Ya lo, nah sampahnya kada taangkut. Kayak apa caranya? Jadi kita angkat aja biar dapat apa? Dapat notifikasi lah ke pemerintah biar pemerintah tuh, oh di sini ada. Kemungkinan tuh kan gini, pemerintahnya nih kada tahu misalkan ada sampah tertinggal di mana tuh kemungkinan ya kalau. Nah, jadi kita bisa membantu pemerintah jua menginformasikan. Nah, jadi bila buhan pian ketemu kayak jalan nang rusak, pian bisa olah videonya wadah, videonya kirim wadah ulun kena. Nah, bisa di WA, kirim ja videonya yang berapa menit gitu loh. Jadi kena ulun kita pas di Banjarmasin Speak Up tuh kan bisa kita seletakan videonya. Nah, semakin palit beritanya. Jaga agar dunia tetap hijau. Amin. Jarang mengopi kah pian, Mang? Ngopi di mana nih? Di kafe kah? Di coffee shop kah? Di rumah? Kalau di rumah sehari sekali. Kopi laba-laba. Error kayaknya, Mang ai. Tadi ulun komen pakai bahasa Banjar, pian bacanya pakai bahasa Indonesia. Anu, Makanya ulun kadang-kadang bingung di sini, komen-komennya nih nah berubah-ubah. Jadi ulun kada ulun baca. Model apa kayak itu tuh anu amarai, bingung ulun. Karena ada masuk nih nah cerita dunia hanyar aja kawa masuk jua. Channel ulun cinta palsu itu kada digaji urang lagi mangai gara-gara maupload Trump lawan Netanyahu. Astaga. Iya kah? Aduh, kenapa? Jadi anu coba pang di apa dibanding pang kada kawa lah. Cerita dunia. Aduh, kacau. Rugi kada digaji. Lapah maulah kita logikanya mun kurang orang cari pegawai sekira ada. Ya, bujur. Nah, maurusi lapangan kerja tuh gasan masyarakat, gawian tegawi padahal nyaman, mudahan ai. Jadi kayak ini, kayak sampah banyak kada terangkat. Itu kita armadanya aja sudah kurang. Kemudian karenanya BBM mahal jar, untuk menukar solarnya dipangkas. Coba pian pikir, nang sagan kepentingan umum nih lah, sagan kota Banjarmasin itu lebih baik dipangkasnya, tapi dianggarakannya sagan pribadi pimpinannya tuh. Itu masuk akal lah kira-kira. Kalau menurut ulun di luar akal itu. Tapi kada kawa kita ya lah, untung ketahuan. Nah, itu pang. Nongki biasanya di mana pian paman? Nah, paman ini biasanya tuh di Siring. Nongki kalau ngopi itu paman di mana-mana. Semalam paman mencobai di Nordu. Di Nordu di atas di lantai, nyaman di lantai atas tuh, cuman kopinya situ bekaleng. Kada paham paman diulahnya bekaleng, habis itu diunjukinya gelas baes batu. Kenapa gerang kada beolah tuh? Jadi kopinya tuh ulahan pabila kada tahu paman. Jadi menurut ulun, ulun kada apa ya lah. Kada menjelekakan kafenya kada, cuman menurut ulun kayaknya kada asik deh. Ulun kada melihat orang maulah kopinya kayak itu. Itu om siapa nih? Michael Always. Nah, kayak itu. Makanya paman lebih suka mengopi tuh di warung kopi atau warung kita bahari itu nang mewarung tuh nah. Ulun ketuju kayak itu. Kerasaan orang maulah kelentengannya tuh. Kecuali ada tamu kah, ada kawan yang membawai, tunggu 3 bulan dulu ya. Tunggu 3 bulan kah? Gajian lah tuh. Aduh, hai, mantap. MBG, oh, MBG lah. MBG itu duitnya banyak tuh, luar biasa. Triliunan lah, cair, cair, cair. Nah, daripada nukar gonder apa nih beratus juta, gorden tuh 1 M anggarannya semalam, tapi sudah 2025, kada kawa diapa-apai lagi sudah. Puasa tropi ya bang, puasa tropi maksudnya apa nih? Idih, sorry dah. Puasa tropi. Puasa tropi. Puasa tropi nggak lama-lama juga. Ternyata banyak anu di sini yang muncul apa? Haternya MU. Panas ya lihat MU. Alah, kasihan. Sorry ye. Klub besar mah tetap klub besar. Selalu di apa ya, dicari-cari. Selalu jadi perbandingan. Aduh, kasihan. Puasa tropi yang dapat tropi aja. Tropi PG Mall sama par. Aduh. Busuk. Apa ini? Baik nambah armada sampah. Harusnya kan kita nambah armada sampah, cari supir baru, cari tenaga baru, kan jadi terbuka lagi lapangan pekerjaan. Ini kada. Mobilnya tuh aja ada nang berapa tahun, pian coba lihat deh, mobil-mobil sampah tuh ada nang buruk-buruk. Iya lo? Hah. Siapa ini? Ahmad Habibie, panjang umur. Minggu tadi orang handak ampihan muncul. Minggu ini orang handak ampihan muncul. Saruan banar nih lah, Bibi lah. Eh, Bi, anu apa, bon daging mun kawa dikirim ja by WA. Jangan kada lah. Jadi zaman kita kena tinggal ambilnya menyate kita nah, ulah konten. Sagan Abah pa anu channel Abah Patih. Baik minum Golda nyaman mang ai. Hai, tahu pian 3.500 ja kalau dingin, tambah es batu. Kedangar sampai pasukan oren BPJS-nya disuruh mandiri. Aduh, bujur tuh. Tapi sekarang sudah dimasukkan lagi kalau kada salah. Habis tuh ulun tuh buat tuh. Kan. Padahal ulun semalam tuh handak mengungkit itu, tapi ulun biar gin ulun bayar aja. Tuhan tuh pasti sudah mengatur segalanya. Bilanya ulun diampihi di pemerintahan, berarti kan ulun suruh bayar, berarti ulun ditambahi duit. Nah, Han tuh ulun bapikir positif, kada handak manyanyarik lawan pemerintahan padahal sudah tuh. Kada apa-apa ulun babayar. Maka dipadahkannya di situ ulun jadi pengusaha. Wah, karena ulun di situ dipadahkannya jadi pengusaha, ulun doakan amin. Infonya, nah kayak itu. Perjalanannya di konten jua om, biar penontonnya puas. Ya kalau, Habibi. Kada handak ganti ke Madrid kah mang beh. Mulai lahir nda kada handak ganti Madrid tuh. Apalagi yang lain. Maaf lah, ulun nih jujur aja, ulun nih kalau nya sudah cinta tuh kada bisa kemana-mana lagi. Ya kalau Habibi, kalau karena sudah cinta tuh kada kawa lagi dah balik. Klub sepak bola yang ulun cintai itu buhannya ada beberapa aja, kada banyak ulun. Di Indonesia itu Barito Putra, nah itu klubnya. Kalau di Eropa itu Manchester United. Kalau di Amerika Latin itu Boca Junior. Tahu lah pian. Kalau di Italia ada tuh Napoli ulun. Ya kalau di Jerman siapa? Nah, kalau di Jerman tuh ulun dulu ketuju banar lawan siapa nih? Kaiserslautern namanya. Wah, itu kalau bian-bian pen wahini kan tapi tahu ulun klub itu. Minta maaf ya ulun lah. Ulun nih fans sejati Barito Putra. Mulai tahun 88 sampai wahini, walaupun kada mengikuti lagi, tapi nang ngaran Barito Putra tetap. Kalau di Inggris tuh jelas dah, kada ada lagi nang bisa merubah. Mulai zaman Cantona dari Leeds United pindah ke MU, sudah MU kita. Hah, itulah. Jadi minta maaf buat tim-tim yang lain. Pokoknya kita timnya apa aja sama, keren. Kada usah saling hujat menghujat ya kalau, apalagi menghujat tim besar, minta maaf ya kita. United cuy. Assalamualaikum mang. Hauran mang ai han. Kada salah lo ulun menebak Habibi nih. Hauran tarus. 2 minggu nih hauran tarus bila. Ayo Bi ai, mudah-mudahan lancar. Lancar rezekinya, awak sehat. Bila live hadir kayak itu aja sudah mantap banar. Ya kalau Bi. Mantap Bi, terima kasih hadir hari ini. Dari penyerang wah Van Nistelrooy. Ulun sudah pendukung MU mang ai sampai wahini. Ayo kalau main PS, muah kapan kita main PS, Ilmi? Kalau ulun Van Nistelrooy itu sudah lawas sudah, ulun ini mulai zaman kan, mulai gig hanyar main tuh, nah ulun sudah di MU. Kalau idola ulun tuh kan sudah kada dikatakan lagi sudah, tuh Eric Cantona tuh pasti sudah. King Eric. Kalau daerah tinggi mang ai, apa itu kalau daerah tinggi jar ikam Bi? Bininya kalau tiba-tiba assalamualaikum mang, hauran mang ai. Ayu ha, Barito Putra kada main mang ai, alur alur tarus. Dimamai Hasnur pulang ki. Kayapa Hasnur mamai amun inya jua yang nukar pemain, bah sembarangan banar putaran ketiga, waluh bejarang lalu. Sudah tahu penting banar di putaran ketiga supaya lolos, nukar pemain nang kelas kaya itu. Hah. Aduh, handak menagur lawan sidin ni lah. Dia jadi wakil gubernur wahini. Kalau dulu nyaman aja ulun betamu. Ini kayak apa nih jar surang Liverpool. Liverpool itu kalaunya apa jar orang? Kalaunya orang fans liga, penonton Liga Inggris itu tahu tuh Liverpool, MU itu tahu itu klub besar. Jangan dibandingkan lawan klub-klub lain. Nah, Liverpool oke, sama juara Liga Inggrisnya 20 kali top. Nah, jangan menyaingi nang hanyar-hanyar juara. Aduh. Malu-maluin eh, kada usah dibahas di sini gen. Jelas nih nah MU-nya jelas. Jadi kada usah kita, ya semua tim itu bagus, cuman fansnya yang kada bagus. Fansnya berisik. Sian jua Barito Putra. Sian Hasnur mana maurusi banua maka sepak bola. Kada kasian mang ai. Itu bisa jadi apa, bahan politik sidin. Makanya bila sepak bola dibawa ke politik kacau. Nah, itu. Ya kalau jadi supporter bola Barito jadi fans sidin jua lah kena. Nah, itu pang masalahnya, kada profesional kaitu nah. Maksud ulun kalau serahkan, serahkan ai sudah, kada usah lagi seorang umpat-umpat kaitu nah. Di belakang layar aja lah nukar pemain ini. Kaya aruah abah sidin bahari. Sidin santai aja, kada ada nang ini, ini, itu, ini, ini, itu kada. Jar sidin Banjarmasin ini harus punya klub sepak bola dulu. Kayapa caranya aja, jar sidin. Nah, ulun bapanderan lawan Pak Jumadri, temun tahu pian Pak Jumadri Masrun tahu tuh perjalanan Barito Putra tuh. Hah? Jadi nang kakanakan wahini hanya tahu Barito tuh, bekesah tuh ulun rancak dalam hati, mantap buhan ikam nih. Ulun akui ulun bahari kaya itu jua. Nah, tapi kalau masalah sejarah Barito ulun sudah beulah bukunya. Sampai di tangan Om Hasnur wahini gin kada dibulikakan sidin. Mana buku ulun itu? Ulun beulah media itu segini nah kandalnya, setahun ulun beulah media tuh cerita asal muasal Barito Putra handak diulah sampai waktu kita tanding lawan Persib tuh. Nah, ada ulun beulah sampai ini nah kada tabulik-bulik, mana media ulun beulah ulun. Han, amun pian handak tahu, ulun minta cetakakan dulu tuh berapa ratus eksemplar lah. Ulun beulah tablo anu semalam, majalah khusus Barito semalam nah, tapi kada dikabulakan. Jadi biar ai sudah, sampai ini kada dibulikakan sidin nah, kemana ampun ulun. Itu buannya sejarahnya ngalih mangai mun politik digabung wan bola. Nah itu pang. Kalau menurut ulun lebih baik diserahkan ja ke anak sidin, anak sidin yang mengelola lah bujur-bujur, profesional lah. Kan Barito Putra ini satu-satunya klub peninggalan era Galatama yang masih bisa bertahan nah. Ulun salutnya tuh dah itu dah luar biasanya. Sekarang nih kan banyak kan dari perserikatan aja. Persib, Persija, Persebaya itu kan dari perserikatan klub tua. Kita nih dari Galatama. Tahu Liga Galatama lah buhan pian, Liga Kansas, Liga Dunhill. Hah? Ulun sudah sudah jadi supporter dulu, belum kareda nang ngarannya Batman, kareda itu. Kami dulu tuh Laskar Biru. Baju Barito tuh dulu biru, habang, hanyar aja kuning tuh buannya ai. Kada tapi lawas-lawas banar kita nah, tapi dulu tuh mantap banar bilanya kandang tuh habang. Lagi zaman Frans Sinatra Way. Han, buhan pian tahu lah. Han, ulun bila sudah bepandir Barito nih lalu ke sejarah aja. Jadi guru bahasa, jadi guru sejarah aja. Nah, supaya tahu ya kalau intinya sampai kita bepander di ruang telinganya gin pemerintah tuh jawabannya kada lain dari nanti kita realisasi, kada mai jawabannya nanti waktu di rapat kita agendakan. Itu iyalah kita agendakan tapi kada diprioritaskan, kada mampan. Iyalah mang, kalau kita karasi kena kita nang kena macam-macam itu pang. Makanya kita sekarang kan jar ulun kita ada media tuh kan kita bepander, kita kada mengecam orang, kada, kita bepanderan aja. Seandainya duit ini sagan ini kayaknya bagus deh kota kita, kayak itu lah. Nah, kita bepandernya kayak itu aja, cerita dunia atau cinta palsu ai. Pian nih katak buah ngaran channel bagus-bagus banar, ulun salut pian nih. Mang, ulang tahun kota Banjarmasin, artisnya Rhoma Irama, kada lawas Rhoma Irama kada konser ke Banjarmasin. Rhoma Irama kah jar? Uma, mantap banar, legend banar sidin nih. Langsung minta lagu anu tuh pang ulun, Sebujur Bangkai. Biar nang mendangar tahu. Tahu lah pian lagu Rhoma Irama Sebujur Bangkai. Biar nang mendangar tuh nah ya kalau merasa. Kemudian apa nih, kemudian keseimbangan tidak terjaga, pihak barat muncul atau bercampur dengan kepentingan politik, itu pasti sudah ada kepentingan-kepentingan. Dijual sidin bisa mangai, diolah sidin buki cair am. Aduh, cair lah nasib aja lagi. Barito cocok diisi pemain asing Afrika pada era zaman Bako. Nah, lalu aja kita bicara bahari ini, sudah bicara Bako Sadiso ya kah? Ih, ngeri. Bako Sadiso tuh lagi Barito zaman sakitnya makan gumbili ja. Bujuran takom nih Pak Jumandri. Pak Jumandri nang memakani Bako Sadiso tuh. Hah? Tahu ulun sejarahnya buhannya. Ada kegampangan, tapi Barito tuh hebatnya lagi bahari lah. Lagi zaman itu bila mencetak gol langsung bonus. Pencetak gol bonusnya dari Haji 5 juta. Nonton lah buhan pian bahari di lapangan. Bagus biru sangarit Barito tuh dulu Laskar Biru, makanya biru top habang dulu. Ulun bingung jua jadi kuning nih. Handak banar ke Banjar-Banjaran tuh nah, maksud ulun bisa aja jadi yang baju ketiga kah, baju kedua kah, jangan nang anu banar kayak itu nah. Kita profesional kayak maksud ulun kayak itu nah, kita kan profesional bejual merchandise tuh nah supaya laku, jadi Barito tuh beduit, maksud ulun kayak itu. Jangan urang Banjar ja nang menukar warna kuning kan warna Banjar, ih maksud ulun. Tapi kayak apa supaya urang luar itu nang menukar dan bangganya memakai baju Barito tuh, maksud ulun kayak itu. Nah, kayak MU, ulun kan lain orang Inggris, tapi ulun ketuju melihat karena bajunya desainnya bagus, warnanya oke. Gitu ya kalau. Nah, itu saran dari pecinta Barito Putra buhannya lah. Mulai belum ada Barito, mulai masih anak-anak apa sih lah, anak piaknya, mulai dari zaman Persenos, Perseban, kan atletnya diambil situ tuh, kayak siapa dulu, M Yusuf, Ridwan, nah, kayak apa lagi dulu, Marjono. Mantap bang kalau sudah itu kisahnya. Bujur ya pian bagus Sadiso dua lebar. Bagus biru sangar, bujur pian, setuju aja lah paman. Pemimpin Konoha mundur mang, maulah sakit hati rakyat. Bukannya setuju lagi, itu yang ulun harapkan dari dulu pertama calon, ulun kada handak sidin yang maju. Karena ulun di 98 itu melihat kejadian, tahu kejadian, makanya ulun maulah video Jumat Kelabu tuh, biar tahu sejarah siapa gerang. Nah, kan gitu. Untuk pemilik gua, weh, apa ini pemiliknya, mantap. Cinta palsu, nah keluar cinta palsu. Silahkan tinggalkan komentar pada video tersebut. Cinta palsu keluar pulang. Wah, ini bisa kada harapan lagi mang lah. Bonus Pak Haji. Bonus pemain haja banyak. Hampir kada terdengar pang ulun, langsung diumumkan di lapangan tuh bonus dari Haji ini sagan nang pencetak gol, Barito menang 2-0 lawan kayak dulu kayak PSM Bandung Raya bahari, langsung disambat dagum 5 juta nang mencetak 2 gol 10 jutanya bahari, pian 5 juta kayak apa banyak nggak? Hei, kada sedikit-sedikit 5 juta bahari, 5 juta wahini beh bawa ke Duta Mall tuh mat habis. Bahari baras aja lagi berapa ratus seliter, berapa ribu, bah kada beribu-ribu. Banyak pihul dasar bujur biai. Baju endorse kah itu mang? Betakunnya. Ah, Saint Petersburg. Tahu lah pian lawan klub Saint Petersburg, cinta palsu. Ini baju amang nukar. Tapi sudah lawas ini, berapa musim sudah. Amang belum nukar baju nang terbaru nih, nah keren banar. Mantap. Januar Pratama, halo Januar, apa kabar? Bos orang, nah ini bos lampu bos. Lampu kita kadap masih. Nah ini tadi kita pakai lampu anu bos ai. Lampu neon. Tapi alhamdulillah kawa live ulun sudah. Nah ini melihat pian lah. Nah ini di belakang ulun kini. Itu bos. Gubernur Kalsel Badia Muara main. Nah ya kalau pian ini sidin berjalan tuh pada melihat ke pian. Sidin keluar negeri. Keren pian, terima kasih. Minggu depan siapa? Masya Allah buhannya nah, buhannya nih bos ulun nah kenalakan. Sidin ini baikan mana buhannya, mengangkat ulun nih nah dari jurang paling bawah nih. Om Januar nah. Kenalin buhannya Om Januar. Kena ulun lawan sidin nih handak berkolaborasi buhannya. Bantu buhannya lah kena lah. Kebujuran kita ada beisi sebuah apa ya ngarannya ya lah. Sebuah kantor konsultan buhannya di bidang properti. Nah, kalau buhan pian ada info atau handak beolah rumah ruko atau segalanya, bisa lewat kita atau lewat Om Januar. Nah, kita lagi berkolaborasi di situ. Makanya ulun wahini agak jarang ma-upload sedikit video, tapi kada apa-apa. Bukan ulun meninggalkan, kada, mata informasi ulun kan di sini. Cuman ulun ini lagi hanyar lawan Om Januar nih lagi hanyar membangun supaya bisa naik ke permukaan. Seperti itu banyak. Nah. Terima kasih Om Januar. Minggu depan siap. Jangan kada ingat tuh nukar casing, padahakan lawan Hafiz. Casingnya kena rusak anunya, senjata kita habis am. Lecet kena mai habis am. Itu Habibi, ada info kah Habibi? Habibi ini kan tapi mengirim info lagi nih. Habis kah info-info padas pian nih? Mantap banar. Supriyadi, Gubernur Kalsel. Padahal sidin bejalanan tarus. Pian kira tahu kah sidin bejalanan? Cuman kada bejalanan di Banjar sini pang. Siap sudah ditukar ini langsung gas. Wah, Masya Allah. Ulun ketuju banar lawan pian ni nah. Ulun hanyar tahu kalau apa, bepartner lawan pian tuh, pian ni sat, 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 sat. Wah, itu pak nang ulun cari tuh nang kayak itu. Makanya ulun semangat banar. Kada mahadang jar pian. Biar ja bila sudah bapander, bapander ai, tapi apa, action dan realisasinya tuh kadada. Nah itu ulun, bah, umai. Hati ini maharap banar kayak itu nah. Kalau kayak pian nih, ya langsung terus, malah pian nang menuruh bedulu. Nah itu ulun ketinggalan selangkah. Inggih hanyar membaca mang ai nah berita kejadian 98. Nah, Hanyar membaca. Apa tadi yang didapat dari bacaan pian? Cinta palsu, jaka ulun ada beisi klub bola, baju kostumnya ulun andaki, merek parfum Ami Awat, Mang ai. Hau. Situ apa lawan Ami Awat? Handak bersponsor pada ulun boleh nih. Kada usah anu, bundling aja. Bujuran kada usah bebayaran, bundling aja, ulun perlu nih parfum. Soalnya ulun kan ke depan nih banyak ketemu klien. Kasih bujuran nah, bundling. Ulun minta anu aja. Kalau kada anu, Egner Blue aja ulun minta. Bujuran nah, Egner Blue aja. Dicampurakan sedikit supaya lebih soft. Itu karena ulun bisi jua buhannya, ulun lagi merencanakan nih lawan bos nih, lawan Januar, kita punya brand sendiri untuk parfum. Insya Allah dalam beberapa bulan ke depan siap menggempur pasar di Banjarmasin. Support buhannya lah, bujuran buhannya. Nah, tetawa cinta palsunya. Cinta palsu nih kayak itu. Kasih nah. Parfum mana parfum? Dah mun parfum gas bujuran tau. Bundlingnya kada masalah, bundling. Harus berbayar pakai cash, bundling. Ada kejadian apa tahun 98, Mang? Nah, ada kejadian apa jar? Baca pang dulu nah. Yang mana amang udah tahu jua 98, ulun 98 lulus sekolah tuh. Kejadiannya ulun lulus sekolah 98. Kalau 98 di nasional kita itu terjadinya gerakan yang namanya reformasi. Reformasi itu dulu kita tujuan itu tiga buhannya lah rasanya. Ya kalau jadi hilangkan koalisi nepotisme dan ya KKN itulah, koalisi apa-apa tuh nepotisme tuh, jangan yang begawinya lewat ordal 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 itu. Habis itu masyarakat ini nang mengawasi langsung kinerja pemerintah, sekarang kita nang diawasinya. Jadi reformasi saat ini tuh kebablasan sudah menurut ulun. Nah, itu infonya. 98 hanyar lahir. Anumnya ikam, Amrullah. Wah, orang anum di sini. Kalau ulun tuh lulus sekolah tuh, Amrullah. Lulus SMA ulun. Berarti pian nih ading gitu. Wah, bismillah. Nah, buhannya jangan lupa apa jempolnya lah, biar nyambah di-upload karena banyak jua tuh jempolnya. Iya, biar bersemangat amang nah. Pokoknya semangat. Nang belum subscribe, monggo di-subscribe buhannya Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Banyak aja subscribe-nya, berapa buting bisi channel, subscribe aja buhannya lah. Nyaman ulun mengejar 100.000, ini mengejar 22.000 dulu buhannya. 98 hanyar tahir. Anum-anum buhan ini lah, ulun ini harusnya tuha dah. Makanya banyak makan garam, asam garam. Kayak itu buhannya lah. Nah, jadi kalau kena sudah rilis itu, ini kan ulun sudah handak maulah nih video-videonya, mulai mencari data sagan Banjarmasin Speak Up. Jadi kita, ulun minta buhan pian banyaki mengirim info kepada ulun lah di WA yang ada tertulis di apa nih, apa ngarannya, profil. Nah, jadi ada data yang baru kirim, jadi video kita viral tarus. Karena informasinya ulun sambat ini kita dapat kiriman dari saudara Habibi misalnya lah, tentang isu apa misalnya jalan rusak atau ambruk. Nah, kayak itu. Nah, ini videonya, faktanya ada. Nah, itu. Jumat Kelabu 94 kalau Mang, 97. Cinta palsu. Mang, minumannya itu teh Gunung Satria ya, kesukaan Amang jar Mang Patih. Ai, tahu pian Muhammad. Muhammad Diansyah. Tehnya teh Gunung Satria, ulun nggih bujur. Tapi ini ulun lagi minum kopi. Ini kopi ulun minum. Jadi ulun andak di sini kopinya supaya ini pakai es. Nah, jadi supaya awet dinginnya. Ulun tehnya teh Gunung Satria katuju banar. Mulai bahari ulun lahir bisa minum teh sudah Gunung Satria. Arwah nini lawan mama ulun maulahakan. Tahu banar pian lah. Pian di Banjar kah begana? Mun kada bisa ja ulun kirim-kirim akan handak merasai teh Gunung Satria amun pian orang lain Banjar. Buhannya tuh bejalanan ai tarus Mang ai, kada tahu di ruang abut bubuhannya. Karena bejalanannya kah jadi kada tahu atau telinganya besumpalan biar siapa tadi tuh di sini nah kada ingat ulun membaca ngaran di sini kada ingat. Bi, menurut ikam karena inya bejalanan kah kada mendangar apa karena memang telinganya besumpalan? Selamat pagi, selamat pagi jua Om Mahmud. Eh Mahmud ya, Muhammad Dar, Muhammad Dar Ardiansyah, Muhammad Ardiansyah, Muhammad, oh, Muhammad Ardiansyah. Han, ulun ni membaca orang tuha. Maaf lah kalau ulun salah-salah membaca ngaran buhan pian ni, nah, minta maaf banar ulun. Kadang-kadang mata ulun ni harus janak-janak melihat ini orang tuha nih, orang lahir tuha sudah. Nah, sudah 1 jam 19 menit. Tumat lagi buhannya lah, kita tutup untuk live hari ini. Nah, ulun esok rencana buhannya kalau nya kada hauran itu ulun belajar live jua di TikTok. Disuruhnya buhannya, semalam ulun sekali sudah mencobai hari Senayan tuh. Jadi ulun handak live jua. Seperti itu buhannya. Nah, dulu Bowo pernah minta maaf atas berita itu. Tahukah kamu apa masalahnya di tahun itu? Weh, itu banyak koran-koran lawas di situ. Ada yang mecat dulu, diulahnya jadi menteri. Itu fakta dan tidak mungkin dibohongi karena itu memang kenyataannya. Itu adalah mendengar cerita Pak Habibie waktu di Mata Najwa lain acaranya dulu tuh, apa yang Najwa Shihab tuh. Di situ tahu tuh kalau pian menonton pas sidin, Najwa Shihab mendatangkan tamu, presiden kita B.J. Habibie. Nah, di situ tahu tuh kisahnya. Lengkap, terang benderang jelas ceritanya di situ. Kada kawa didustai lagi. Tonton di acaranya tuh, lain Mata Najwa apa ngarannya dulu tuh ya di Metro. Sekarang kan mulai berkeliaran lagi beritanya di itu, diangkat di mana, di TikTok. Siapa nang terbaik dari masa lalu? Pian adalah mantan pelatih Barito. Pelatih Barito nang paling ketujuh tuh dulu siapa yo? Nang dari Rusia kah, Bulgaria kah dulu tuh? Nang bule tuh nah, itu ketujuh tuh. Ah, kada ingat lah ulun nah. Lain Ivan Kolev lain buhannya lah. Lain. Siapa dulu ngaran sidin tuh? Ulun ada gambar-gambarnya. Wadah Pak Acil Didin tuh nah, gambar-gambar kami banyak banget bola. Ulun lawan Pak Acil Didin menggarap media Barito tuh, cerita sejarahnya. Almarhum Saiman waktu kita masuk semifinal lawan Persija dulu. Kita nang dikalahakan tuh, nang arwah tuh bebabat nah, dahinya bocor, ada gambarnya. Beh, Barito tuh dulu nah salah satu tim Galatama yang paling keren menurut ulun lah. Selain dulu kayak Kramayuda Tiga Berlian. Nah, tahu lah buhan pian itu ngaran-ngarannya tuh. BPD Jateng. Habis itu PKT Bontang. PKT Bontang jua ai dulu ngarannya kalau kada salah. Nah, itu buhannya hebat-hebat dulu. Itu profesional dulu pemain ini, Liga Indonesia yang kada pakai duit daerah. Duit, klub sepak bola yang dikelola oleh pengusaha. Cuman memang masih menggunakan stadion-stadionnya ampun pemerintahan gitu nah. Tapi klubnya dikelola bujur-bujur. Nah, sampai saat ini nang bertahan itu Barito Putra aja lagi. Tunjukakan ulun masih ada, kalau ada ngaran Galatama nang masih bersinar kayak Barito Putra, tim apa itu? Mungkin ulun kada akan dapat mencari kalau kita bicara Barito lah sejarahnya. Pian Barito nih suka dukanya banyak. Supporternya fanatik bahari. Wah, ini sedikit loh isinya. Bahari pian sampai di belakang gawang. Asal pian tahu aja, apalagi musuhnya dulu PSM, apalagi musuhnya dulu Bandung Raya. Beh, tahu tuh batu nang kaya ini ganalnya nah. Ah, rasa tahu aja buhan pian, malam ulun kada kawa bulik gara-gara itu. Ngeri dulu tuh. Itu Muhammad Hilmi, siapa pelatih terbaik? Ulun kada ketuju dulu, ulun ketuju jua si yang pelatih itu. Habis itu yang membawa kita lolos ke semifinal gaan dulu tuh. Nah, itu siapa pelatihnya kada ingat ulun nah. Ulun ini kada tapi peingatan orang-orang tuha, tapi jelas dah itu pelatihnya hebat. Aduh, kada ingat lalu ulun ngarannya nah. Rumah pian di mana, Mang? Ulun di Banjarmasin, Ahmad, di KM 2. Taufik, halo Taufik, selamat datang. Ulun setuju kayak Habibie itu, Mang ai. Baik sidin, wuh, luar biasa tuh orang, manusia pintar itu, salah satu orang pintar di Indonesia. Bila pas gawat sidin menjual perusahaan sidin, ada wayahni gancang pandir wara. Ai, Habibie tahu kisahnya, menonton berarti dirimu. Nah, padahal jaka tidak Indonesia punya pesawat sendiri. Kada hakun sidin, yang penting Indonesia selamat dari krisis. Dari dolar 16.000 jadi berapa? 6.000, cuy. 6.000 ke 7. Nah, orang yang memikirkan negaranya itu yang kayak itu. Sama lawan buhan Iran wahini. Ya lo, inya memikirkan negaranya, kada pedulinya lah negara luar, kada tuh pang. Nah, itu ngarannya inya peduli lawan bangsanya. Maaf, aku harus memohon lagi. Aku akan mengucapkan selamat tinggal kepada semua orang dulu. Yang terpenting kamu dan keluargamu sehat. Oke, cinta palsu, terima kasih sudah hadir ya. Jangan lupa tap-tap layarnya. Jangan lupa tonton terus videonya Banjarmasin Channel lah. Muhammad Hilmi, para pelatih asing sudah dari masa lalu adalah milik kita. Barito sudah pakai pelatih asing dulu, lawas ada top pelatihnya, keren. Kita waktu sudah mulai profesional Liga 1, Ligina tuh nah sudah banyak pakai pemain asing. Dulu pemain asing tuh bisi tuh hanya tuh Persija, Arema Malang, wah lagi zaman de siapa kiper tuh Dario Signorini, keren. Pokoknya itu keren-keren dah. Sampai ada Roger Milla dulu, Mario Kempes dulu pemainnya. Kalau pelatih asingnya sudah lawas ada. Tenang haja, info-info Mang ai banyak haja linknya. Nah itu, jangan kada ingat Bi ai, segera Bi ai kumpulkan. Tapi kalau kawa tuh nang sigar-sigar infonya lo, karena ya akhir bulan atau awal bulan lah kita sudah mengudara untuk Banjarmasin Speak Up. Beuh, siap-siap ulun kena membawa tuh kayak apalah caranya lah, belajar aja dulu amang lah. Oke Bun ya, ini sudah kita ada di 1 menit 25 detik. 1 jam 26 menit. Nah, ini saatnya kita besisimpun dulu ya kalau buhannya beres-beres istirahat. Amang handak makan siang jua nih, lapar sudah kayaknya. Nah, jadi Amang tutup videonya hari ini sampai di sini aja. Salah hilap mohon maaf ya, kalau buat nang tersinggung jangan tersinggung. Ini hanya apa aja orang tuh lah. Hanya apa ya, kada kritik ngarannya sih, hanya menyampaikan unek-unek kami aja gitu. Nah, mudah-mudahan buhan pian nang merasa tersinggung itu pedulilah lawan kami masyarakat kecil nih ya, kalau ditotolongi jua kami nih, jangan hanya pajak aja nang dicari sampai ke rumah jar. Mengetok lawang ya kalau, tapi tolong jua diperbaikiakan jalan kami ya kalau, nyaman lah disisipakan jua lapangan pekerjaan. Kayak itu aja pang buhan kami nih minta, kesehatan kami ya pelayanannya diperbaiki lah, pendidikan jua kalau ada sekolah-sekolahan tuh yang pina rusak diperbaikiakan, kasihan kekanakan sekolahan calap halamannya. Itu buhannya lah. Inggih, salut lun Mang ai wan Pak Habibie wan Soeharto, sedikit mengorbankan diri sedikit gasan negara. Apa nih, Bowo mengomeh kada mengaruan, kada pakai dolar jar jua orang kampung. Iya am. Ya adalah, mudah-mudahan semakin hari makin baik aja ya. Kalau ini dolar sudah 17.000 berapa ratus buhannya, OTW 20.000, mengerikan. Semua-semua produk kena naik. Jadi mudah-mudahan berejekian di berataan, sehat berataan lah. Mudahan membaik aja daerah kita, khususnya Kota Banjarmasin, Kalimantan Selatan, umumnya Indonesia. Oke buhannya, jangan sampai kita kejadian PLN mati jua lah lampu kayak di Sumatera sampai Aceh. Liwar itu mati seprovinsi. Nah, mudah-mudahan jangan gitu lah. Terima kasih buhan pian sudah meumpati live Banjarmasin Channel hari ini. Channelnya orang Banjar, minta rela, minta halal, minta ridho. Mudah-mudahan apa yang ulun sampaikan ada manfaatnya hagan buhan pian seberataan, dan terima kasih semangatnya. Nang sudah subscribe, terima kasih. Nang belum, bisa subscribe mulai hari ini. Terima kasih buhannya. Sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.